tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Abdulbasit Kwetire Kaman How program zuɣu ti na kuli be Black Stars yɛltɔɣa puuni. Yɛltɔɣa yaa yina zuŋɔ zaa dini na deei luɣili kam. Ʒiri ŋmani yuu di ti lihirila yɛlimaŋli yaa Kaman How program zuɣu ti bee n-chɛli ka di ŋmani yuu la n-ti leei yɛlimaŋli. A yi yuli Ghana luɣili kam social media bloggers yɛriya ni Dede Ayew o ni sa ŋmɛ penalty maa labi maa ni immediately after o ni ŋmɛ li labi maa ka o bihi ayi collapse ka o godfather kpi ka o bia collapse ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ka bia maa ŋun ti neei ka godfather maa kpi ka n ŋɔ niŋ wula ka niŋ wula din san ka yi bɔri yɛltɔɣa maa puuni ʒiri ŋmani yuu di lihira yɛma maybe India bɔri ni di nyɛ shɛm bala ka lahi nyɛli kamani how program zuɣu yɛri yɛlimaŋli ka ti yɛn yɛli saha na yaa doli mana boot to boot n ko n karinlimi saha nyam ka a nyɛ di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm ti yɛli siliminsili ka ti yɛli yɛlimaŋli ti yɛli Dagbanli ka ti yɛli di yɛlimaŋli n nyɛli yaa o ni sabi shɛm m-bɔŋɔ a mi bɔri ni a gba che ka a ni tooi ku che Facebook di bi doli ni a nyɛ o friend bee a ka o friend Andre Dede Ayew o timeline. Our final group match result was not okay, I'll take it again. Our final group match result was not what we were looking forward to in the tournament, but unfortunately, it ended up this way. First paragraph. Second paragraph. I am very proud of all my teammates for putting up a wonderful team spirit on and off pitch for our country Ghana. O paɣirila sokam ka paɣiri o teammates ka bɛ ni di bɔri ni di endi shɛm bala ka din ka ti bɔra ti ni paai ti ni bɔri shɛli maa ti ni zali. N yɛli ka o yaa ni personally it has been very difficult moment for me in the past few days. I lost my god godson the morning before Portugal game. I lost my godson the morning before Portugal game. Bɛ ni daa di ti shɛli la m-bala, Portugal game maa di nyaaŋa ka ti ŋme South Korea ka ti naan kana ti ŋmɛri Uruguay ka niriba ti zaŋ li leei tɔhi maa kabisi. O yɛrila yɛl shɛli din paai o ni be nimaani maa like pressure shɛli din zin o zuɣu ni deei shɛli asiba ti yɛn ŋme ti first match maa o godson daa kpimi di daasiba maa. He's just sharing his experience di ka anything to do with mini Uruguay game maa. Fine. Ka lan yɛliya, And my daughter was also rushed to, to the hospital after the Uruguay. Thanks Almighty Allah, she is getting better. Di pala penalty n-chɛ ka bi so collapse bee binshɛɣu. Nyama ŋɔ yaa, after o yila paaki na, maybe bihi maa n-call o, eh, Sirina gba maybe o zuɣu n-yaari o puuni n-bela ti chaŋla ashibiti. Ka o ku o yɛriti o experience ya ni be nimaani maa n ŋɔ paai maa ti ŋmɛ match maa na ka bɛ lan call ma ni n dapali gba biɛrimi ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ka ni Naawuni yi saɣi binshɛɣu mi bi niŋ la bia maa mali alaafee. This is this is what he wrote. Ka Ghana like Ghana social media mini niriba kpuɣili. A nyɛli din ko din ko ka ka ti this difficult moment will inspire me to come back stronger and better in the future. And so I believe I, will, I believe with the Black Stars. Simple English. Encouragement ko na tira tiri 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 yɛli ni di naam maa. Bɛ na niŋ better ti Black Stars and Ghanaians. In our Ghanaian phrase, we will say never say die until the rot until the bones are rotten. Simple English. Ole ole tin ku yɛri shɛli maa inspiration ka o ti. O ni zaŋ shɛli pahi maa Nai ku atim atim bɛ ba Dagbanli ka shɛli a ni doo bi lura saya wara laa ka o yɛla maa. This is just simple rest in peace Adam o godson maa yuli m bala. So what on social media bɔɣati nyari maa dede ni nyɛ penalty maa la maa ka o bia fɛnti ka bi zaŋ o chaŋ ashibiti hali bihi ayi hali ni ka bi chaŋ ka bia maa ti kpi to bia maa kpiya ka ti gbuba ka ti gbuba ka ti gbuba ka ti lahi ni ka o bia maa maŋ tima o godson ti maa ka bia maa ŋun labina o ti o nyɛ alaafee bimbo din san ka i bɔra Meanwhile, bia maa kpimi before ka ti play the first match. So Upon bɛ di zaani naa maa maybe ti lost ya ka o share o experience ka tari maa ni niŋ difficult ti o shɛm o bi nyɛli easy o nyɛla kuli ka n ŋɔ niŋ ka Ghana lost di zaa bin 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 bin. So di zuɣu ka bɛ yɛri maa ni Ghanaians ti bi nyari ka yɛra ti ni yi ku wummi ni nɔhi bɛ chɛ ka ti pun qualify service ka bi kana ka binshɛɣu ti kani ti di chɛ ka laa nyɛ ti tuma as Ghanaians. A buɣi ni o program zuɣu Abdulbasit Kekere, Siba Hadi n-nyɛ camera man, Yusuf Abu Turzong ŋun nyɛ producer zaŋ tili ti chɛbisiya. God son, eh, shɛba ni o God son n-kani, o God son n-kani, ni bɛ ni o God father, o God son. Yi wum a yi niŋ ka a ti God son maa, n-chaŋ ti fixi ni di yɛ chɛ ka yɛ God father maa. A din kuli nyɛ shɛm m-bala kaman how program peace out. Ka yɛla yaa nyɛla new to this channel stay subscribe ka dihi bɛlli pahi anytime ka ti drop content a yɛn nyɛla one of the first people ban yɛn nyɛli. Peace out. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.